Tuni khom video khat sem kit u hitin. Chuteng le, thu het het ong sei kit u hitin, thu ong ka he en sei diu tahpi ka he en sei kit u hitin. Tua hi kang ong kila in ani ta tuni kila jom in ti a. Kang chi jat um tan tuni a hi. Ahin ken langkai hi. Hin ha focus be pong ka ting. Si langkai kang lang chut man lang chu hin ha focus pong ka ting. Ahin, amasapen a het diu khat chu, Good Friday ni le gari kila lou ding. Saturday le vang kila mai thei hi ti chu ga khe sa ve. Kho jong Good Friday mang vang ka ting, ho in kai lom lom hi jong le, khon ka man deu hi in. Chule, Saturday le kila kit ding kang. Chu chu ga kihet diu a kan sei hi e. Tuni hi, hichi lang kang lang thu hi ka ha focus lou ding. Sei nom khat ka nei in. U Kiang ne ho, um cha lo dan khat sei nom khat ka nei in. Tia chu chu mipi ten kitilkhouna, chihtheina man diu thu a sei ka ting. Okay, okay. Kichol jina mun ka sem nauva jong. Le hi. Jun thah ding ta ka sem tauve, numei ho. Adang jun thah nom um le, numei ho hi jun thah na ha jin. Chu numei ho hi, pasal toh kibang lou hin. Numei hi vin. Tia chu. Lai smart thet, fresh thet, smooth thet na la, si ka sem piu hi. Numei ho de. Pasal ho ti le, ka te, lai dong, lai dong khet thang jeng thei, pasal ho chu, numei ho chu, chu ti thei pon. Okay. Chiam ling. Khovel ka vangpha in te ati hi pa. Nangman vualjol in chi in. Vualjol a chi kim a vualjol di chin Nazareth Jesu Christ min a, kong thum ahi. Amen. Ka don ahi, Jordan tui ka don a. Tuna. Sai. Pa, hiai ka sanggam pa in Jordan tui ngaina mama in don leng ka damsot ding hi. Vualjol na kiman vuk ding hi achi a pa tuni na. He na vualjol ngaina hiai na malsom teng teng a mu na ding chin. Hiai Jordan tui hi pa. He kena kon na pon Jesu Christ min a ka tul tai vualjol in. Pa Pathen thu o vualjol. Hallelujah, amen. Pa, test tui chu, test bol su. Test na ve ka na test tu. Test na, second test. Test tui jong kan test du he. Ta Jordan tui ka don uvin. Lai he pu hin, phatthei ton em an pe uvin hoi ta. Chi Dead Sea, Dead Sea. Al hi chu na khut uva na. Dead Sea tui. Ka chep diu. Tin lai sung na, lai. Atam lou di cha, na hi lou le. Al, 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 chu na, na khut pha lou di chu. Na khut ka on kang di. Tun, na khut in test liak ko. Liak ko. Acha, isi di yeng. Liak ko. Aya. Ale, ale khat tai na al wale. Isi ta kilo le. Pa loi pa le. Dead Sea tui hi. Ka te. Al the yeng. Dead Sea tui, Dead Sea bol. Dead Sea bol jo lo. Dead Sea tui, Dead Sea bol lo. Wa pa le, sam wan loi pa le, ong te jo lo. Wa loi pa. Laiya thil hi kangkal hi in kangkal, tua nam sepai hon gamla dunga hilou le in dunga thokang tam lai hitan, kasat lai hitan. Kikhai dinga nuten in peuvin na thokang toh kidel lou dan tai. Okay, okay. Chule theitui tabang hi tamtah eipeuvin, aban le mot jong eipeuvin. Oven Kuki nu in. Theitui hi, min langa, lasin langa hon hi, akin lang ka hon hi lai hi. Lai hi kachi vanga, lai kachep ji hi. Tia tui ji hi. Okay, okay, kipa me. Damsot na hen. Tunia kasei nom chu hile, upi te kasei jong hin tin, aban le mipi te, eiho lampi Kukiland Highway ti tau tin. Eiho kijot ma, Songpi le Kanggui kijot mana lampi hi. I lampi semna sung, i lampi honna sung uva hi. Ukiang ne ho khosung hi mun thum mun li a kiho in, amaho Ukiang ne ho khosung hi kiho in. Hiche laiya hi amaho toh gal inei leu lampi tan del ding hin tin. Tua hi gal nei nai pouvin. Ase ding, gal pan ding, ase ding akihol u ahin. koi ham gal pan ding kihol u ahin, chuchu i chih thei u ngai e, hilai a lam lha lhe ho jong chih thei u ngai e, ajeh chu U Kengne ho khu eiho pa leu aboi na, i galmite khosung ti kiho dam, i thei lou hi e. Homala tua hi aboi, homala amon lampi an chu tan nalai mai thei u hi, amaho kihou dan, nikhat ni lai a kihou dan u chu ba le. Lampi u si an chu tan mai thei nalai u hi. Atia hi chingthei tin, chingthei tah a lamlhah diu. Aban le lim keu cha a lamlhah u hitin. Lai lampi a kikha e tile, tou um thim jeng jou hitin, lhai le le da jeng u hitin, lampi kikha e tile, um thim jeng ji diu, akihong e tile lhai diu, ti chu ahi jengin. Chulai a nikhat ni a kikhom ho chu, nam khat le le hi pouve, nam thum le li kikhom u ahin. Amaho jong kipunkhom go ahin, kipunkhom go hi a, kipunkhom u hitan. Nam thum le li kipunkhom u ahin. Khuti a chu chih thei diu ngai in langa amaho hi. Lampi a eiho pao khu ho hi, hilai a kiboipi ho toh phung khat hi jong leu, apang khom tauve ti chu iheu hitin. Apan khom jeh uva chu committee asem uva, aban le maban a pan ati lah doh ham ti kihou u ahin. Chih thei u ngai e. Tua hi langlanga hi kikapto na ding thupeh amahon amu tau, eihon imu hitan. Bula kikapto lou uva ham tile, ase ding kihol masa hi tua hi gal apan ding, ase ding kihol masa hi ahi macha kibol lou ahin. Ithemkhat na, eihon mi khat isuhkhah leu, kipan chet jeng ding, amahon jong isuhkhah leu kipan chet jeng ding, lamkai hon. Ana khongai tari vo ti thum lou ding tai e. Bol tau ati chet ding tai e. Akhuti a kichih thei u ngai e, amaho jong akichaisau ti tai e, kigochaisa ta, ahi tauve ti, tina ahin. Eiho jong kigochai ta na. Chule nam sepai ho hi, nam sepai a ana pang ho hi, senior ho, lamkai lang ho ve leu chun, U Kengne ho jeh a thingnoi pang ngen ahiuvin, amahon thangtomsa ngen ahiuvin. Thangtomsa, bol ding, bol dimsa, kigochaisa ngen ahiuvin. Kadoh ji hi ken, ibola nana pan ham tile, U Kengne ho jeh a kana pan hi ti jong dimset uvin na, tua lamkai lang ho, senior lang ho hi. 93, 94 a ina bol nau chu apohnat jeh uva, amaho bol, amaho gal sat ding mong mong a kipedoh ngen ana hiuvin. Akhuti a hi, tua hung ready sa hiuve, amaho thu khat le ready sa ngen ahiuvin. Akigochaisa ngen ahiuvin. Eiti chun chu chu ana kithuh man poi e, jongle akipon e tua. Pon alou hi pon, eihon kipon atho ve. Mo a thil umdan chu iga sei thu bou hin tin, mi eisanga athangtom tamjo e ti chu iheuvin. Kei gel dan a vang ipi kisei jongle hin, amaho toh kigal thotho diu ahin. Kigal uva amaho hoitah a kigal masang uva kijep tu jeng le kati. Keiho lamkai khat thusei le, sepai, akho uva sepai kikoi kah uva hoitah a panmun ho kisem kah uva bol taute ti bang bang hile, bol jeng, kibol jeng le kong kalung hi. Chule chomkhat gasei nge. Tulai hi kana sei jengin, keiho nam sepai ho hi nei phone diu, nei call diu hile, ikhat, WhatsApp a bou nei call uvo, WhatsApp a bou nei phone uvin lang, hiche a phone call pa hi tailou ahin. Ka phone u hi aboi tam a tam hitan. Khat langa kona aboi tam in tia chu WhatsApp hi privacy mong mong hi, WhatsApp chu private mong mong hi a chu WhatsApp a hin kiha contact to hitin tamjo a. Sei banga 24 hour online kahi e, phone katham lou vanga, text ding, ipi ding kanei lou vanga, ka phone data on jing jeng kahi in. Nei call uva, kana kiman le chu, a pick ding sa kahi e. Kei li le hilou, kaloi ho jong na, khuti ma hi in. Tua hi Esan te hi, akibah kiboipi tapon. Amaho chu, akiboipi lou na ji, um in ajeh chu, akikap uva hi, buffer zone a hi, aporte dimset jeng, kap lhah seng lou um u hin. Amaho hi kiboipi be lou, amaho jong hung kal thei lou, hung kikum thei lou ahin. Chunglang kai joh hi kiha boipi ahin. Amasang video khat ga koi le, kapau chu translate ahin bol uvin, kasei ta kana sei tan. Adih dih ham, dih dih lou ham, amaho Meitei pao a ga le uva, ti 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 asei ji ga ti hin. Ahivanga ana kikoi sot dih poi amahon jong. Chomkhat uvin ana delete pai tauvin. Dih sah lou ham kihel hi. Amo le mo kilhem a kilau hi dan hin tin ana delete pai tauvin. Tua kei jong ka lut kit tan. Jong ka lut kit tan. Tunia kona hi video hi hung al thet ding, hung hot thet kit ding tan. Ahivanga tua kijot mat nau lampi langkai hi ha focus bet poi e, ajeh chu Jomsing pa officer ama jong amin ama langkai ha, langkai ha focus jeh a hi ken langkai khan ha vui pi pon ahivanga ken thu hot topic kahet um le ti chu information hi pe jing kating. Ken information kan pe le aboi lou tina, aboi lou kiti le koiman ma ji hih uvin lang. Ka ven a pe thei hile kan pe ji hi information chu, pe thei dinmun a lha le kan pe ji hi in. Nam mipi te het louva kho ho um ji in, ajeh chu mipi kigin theina ding, mipi chih theina ding kan sei ho jong hi. Patan a kila jiu hitin. Tuni chu kajahcha khat, kajahchatna khat um in, ka kiphatlamna khat. He u tida, he pa tida mi khat ahung in, laiya hi. Gari ahung tou va, ahung kum kum a chu imu in tin salam in bol a, abana. Na thusei ji houlim noi ken article a kajih e ati hi. Article a ken kajih e ati, nang thusei ho hi tamjo ken ka copy a kajih e ati in. Kei jong kakiphalam e, o, kei thusei ho chu kitilkhouna thei jao va hinam tia chu naman katil le, kitilkhouna thei ngen ahi e. Ken nanga bou, na thusei hi kangai a, article kajih ahi e, lekha kajih ahi e ati in. Kiphalam lheh jeng in. Ahijongle hitia kitilkhouna thei a thu kana seidoh jongle. Kakipah e ti jeng in kating. Kipa um in. Hitia ka o ti khon khon um jeng e. Henge, ichi thei kalval uva pha ding um poi e, adeh a, ukeng ni ho lah a cheng ho hi chi ha chi thei ding set ding ahi. Kholang hi ha bui be pon, eiho kitam jo ahi in. Ukeng ni ho lah a, ukeng ni ho lah a cheng ho na, khu amaho hotna lah a cheng khu khat ani bou amaho ho kitan kichi thei u te. Itham khat na, ahi chu gal aum tah tah te lamkai in hin hesah nauvin tin, hung kithehdoh uvin anti chu hin ti thou nauvin tin. Ahivang gal chu kihou tah gal kipan ahipon, tuni kikapto taute tia kikapto ahipon. Agu ga min mi kigin lou peh cha kive a gal abol ahi in atia chu. Koimacha chun, nangho chun ana kiging uvo le napotdoh uvo, ati, aga ti theina phat kah chu gal hung gal kipan ji ahi in. Kigin lou phat ti taute. Akhuti a hi, ukeng ni ho lah a cheng ho hin. Chingthei tah in kho man u ngai e, lim geh cha a. Hinkho man diu ti jong chu gasei uve. Kichatpehna um uvin ajeh chu. Amaho tamna lah a um kiti chu amaho jong abaisa ma koi diu ahi in. Hete, hinkho hi life hi jeng e, hinkho hi. Kasei banga, amaho toh hung kiboi kha leu, eiho lai kijot man jong lampi tan del jeng, kichai del jeng ding ahi in. Aboi thou ve, amaho vang chu, kinahpi lou uva chu pha jong pha in, kiboipi lou uva chu pha in, ahin, kiboipi lou ding jong, amaho noiya kun kun toh kilo kit diu ahi in, thu thu eibol bol kit diu na. Eiho, tua eiho dinmun hi hah mong mong e. Esan te thong kitho kit dih dih leu, ahah ding. Tah chapa, tah chapa tia jam le le ti. Ahi chu kijam sam ponte, kaga tot bou ve. Eiho chu nungchon lou te ahiuvin. Gal hiti chan kan kap ma, in kap to vang uva hi. Tuni geiya hi, Pathen lungsetna jal a, mipite taona hat jal hin tin kajam lam khe kha naipoi e. Kaloi kapai ho hen lang, hijongle kajam lam u khe kha naipoi e. Tuni khu geiya hi. Esan te gal a hi na. Eiho chu nungchon lou, meichang meilou, aum phat phat le nungchon lou te ahiuvin. Kalung vang neo dih poi e. Mi hangsan te ahiuvin. Kei kalung neo lou. Loi le pai jong gun tah tah, hangsan tah kanei ngen ahi in. Kamu kha lou jong nasatah jong dimset, idimset diu ahi in. Among chu kinehpi aum in. Tia chu chingthei tin, mi jouse a hi, kikot chaisa a phat hi. Ipum nga bang uva um jengin. Idam leu, kijot man nau jong hi gari tam ji lheh in, mipite hi emergency thil ha ho lheh uvin, gari tam ji lheh in apha in. Ahin kasei banga chu gari lampi kihong lou ding ti leu, um thim jeng jiu hite, lampi kihon lou le eiho chun ikha nau jeh chu keng ni ho jeh a ikha jiu ahi in tia chu um thim jeng jiu hitin, ichih thei uva, ichih khel uva pha ding aum hi e. Okay, okay. Government in eiho eitel le le uva, eimat le le uva sang mat ti helou deu chola imat mo ham. Hilai a kigol ti ti do imat mo ham. Hoilang avet uva, eiho ei ti hol uva, amaho eiton lou ham kei kalungdong hitai. Asei them khat in sei leu kati e cha chi thu hi. English pao them khat, Kol pao them khat in hoitah in sei hen lang. Hilai a gang ho hi, amaho hi gang hi ve. Thingnoi jong hi pouve, gang hi vin, choloi hi. Amatna diu ngaito le kati e. Eiho, hitia, thing i umna, um det, um tu ta thei lou va, ilha va. Choloi hi nop ta, tia lhasau hi. Central government lang nei si nei bol leu. Atulpiu lhut chai le. China langa pan ta he. China langa pan tau te. Nilhah lang tah a hi. Go hung chu go dan hi van hung thim let lut in. Nar mo lhe. Hitia van thim teng le khen khu nom ji poi ahi chu. In lim a nop tah kigih ji lou ahi a hin, ha ji in kho ding in hui le go hung tho di di le. Ka gina ho, ei mut mang pi di di jin hui in. Ha ji le tong go hung chu pan ta, go mal phin pan ta. Ka phone battery jong 11% um. Nge, tunia video ka sem mu chu. Choplop chophai kan hal le du jeng in, hijongle, la thei thei lau hitin, pai thei thei pai jeng u hitin. Chu ga sei e. Go jong hung chu le, gari jong OP kichai nai lou ahi vanga. Go hung chu le gari hi ka tahsan be pon, ajeh chu lampiu hi khat na lai hi hin. Lampiu hi go kor kha lou, alhu a chi kha lou ji va hin, hung nal mai thei hin. Tong van ging ging jeng, van ging ging jeng. Nge le. Video tuni sem na channel chai tau te. Ban ni dam vale video kit phat teng le, kin putu kin tin lunggel si khom ke tau te. Okay, okay.